Antawawa anapangidwa ataki ndi mamuna wawo yemwe osati yekha koma mothandizana ndi aganyu kuti amumaliziretu achotse moyo wake ndipo zamoyo zinali zokayikitsa. Anakhapidwa mmutu ndi kudulidwa zala zake, koma pofika tsiku la lero ndi uyu mukumuona apayu akupuma ndithu. Ndi chani chinachititsa mamuna mkazi kufunsira yekha? Kumuuza I love you kumakakhala naye kenako nkuzamuchitira chiwembu choopsa chotere. Mzibambo ameneyu ndi ndani? Atatere mzibamboyu zinamuthera bwanji ndipo ali kutiko? Moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala. ife Dean Studios tili ndi WhatsApp group komwe timatumiza malonda tsiku ndi tsiku, malonda omwe timagulisa online ndi kutumiza madera osiyanasiyana m'Malawi muno. Ndisiya link mu comment box kwa omwe mungafune kupanga join. Dzina lake ndi Madina ochokera ku Uganda. Madina poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula, ndipo atafika msinkhu wa banja Madina anazipezera ogirigishana naye mpaka ndi kusonkherana naye mwana mmodzi. Umphawi unakula pakhomo ndipo zambiri zinali zovuta kuzipeza. Madina anali mkazi olimbikira kwambiri kuposa mamuna wake. Iye sankafuna pakhomo pakhale ndi umphawi ofunda nawo zitenje. Choncho mwamwayi anapeza ntchito ku Saudi Arabia komwe anapita kukagwira ntchito kwa chaka chimodzi. Mamuna kumudzi ndi mwana, mkazi ku ntchito, nkumatumiza chithandizo kwa mamuna wake ndi mwana, nkumapita ku sukulu. After chaka anabwerako kamba kuti ntchito yomwe ankagwira kumenekoko sinali yabwino, simampasa ndalama zabwinobwino. Atabwerera anagulira mamuna wakeyo njinga ya moto kuti timaulendo tina ndi tina tizimuphwekera ndi kumugulira tina ndi tina tating'ono. Ndipo mwamwayi anapezanso contract ina yakonko ku Saudi Arabia komwe atapita after zaka ziwiri. Mamuna anamuuza abwerereko chifukwa iye akufuna mwana wina, ndipo Madina anabwererako pofuna kulemekeza mamuna wakeyo. Atafika mamuna uja amaoneka kuti ndi munthu uja oti osayamika. Choncho anayamba kumayitanisa ndalama kuti akufuna agule galimoto azikwera, koma mkazi ankakana izi kuti bola ndalamayi ipangilidwe invest ku business. Ndipo m'malo mwake pomuona mamuna wake akulimbikira izi, iye anangotenga ndalama ndi kugula malo awiri. Inayo ndikupangira renovate nyumba yawo yomwe inali yoonongeka, moyo nkumapitilira. Amakhala bwinobwino, njinga nkumakwera, ndipo m'malo mobayira mimba kwa mkazi wake yemwe anachita kumuyitanisa kuti akufuna wina, mamunayo anakabayira kwina. Mkazi nkukangana naye nkutha. Mkaziyo nkukhululuka ndi kuvomereza mpaka mwana wa kuchibweziyo anabadwa ndi kuyamba kukula. Kenako naye Madina napezeka kuti ndoyembekezera, moyo nkumapitilira. Koma tsiku lina kunada zabwinobwino monga momwe kumadera masiku onse, ndipo mamuna wa Madina anatengera banja lake koyenda kokanjoya usiku umenewu. Ali konjoyako mamuna anasanzika mkazi ndi mwana kuti akubwera kaye, koma akubwera kaye ameneyoyo mpaka kwa mawazi kumuimbira foni. Mamunayo anamuuza mkazi kuti zibwerera ku nyumba, ine ndafika kale ku nyumba. Mkazi anadabwa kuti mufika bwanji ku nyumba ife kuti siya kuno. Mwachonchobe mkazi ndi mwana ananyamuka ulendo wa ku nyumba, koma chodabwitsa ndi usiku umenewo nyumba yonse yakwawo kunalibe magesi, akuoneka kuti azimisidwa ndi kunja komwe. Apa anayamba kudabwa nazo Madina, komabe poti ndi kwawo anatsekula chitseko nkumuuza mwana alowe. Iye nkupita ku bafa ya panja yomwe inali kuseli kwa nyumba kwawo. Ali ku bafa kunatulukira azimuna azikwanje amene yuyu anali mamuna wake ndi anzinzake, nkuyamba kumukhapa Madina mmutu, kumutematema molimba. Ndipo Madina anakuwa, koma palibe ankafika chifukwa unali usiku kwambiri, komanso aneba anali potalikirapo. Madina ataona kuti cholinga cha mamuna wake ndi choti afere pompo, anayika manja mmutu kuzitetezera, koma atayika manja mmutu amakhapa abe mpaka zala zina anamu
anamudula. Madina kuti azisiyidwa anagwa pansi nkunamizira kufa. Apa ndipo pomwe anthuwa anathawa nkusiya iye ali thapya kumati wafa. Patadusa nthawi anthu anamutengera ku chipatala Madina, ndipo tsiku lotsatira mzibambo wina anafika ku chipatala kuja nkuzala pa machimo kwa achibale ake a Madina kuti ndine mmodzi mwa anthu omwe tinamukha pa Madina ndipo ndabwera kuzazipereka ndekha chifukwa madilo omwe tinagwirizana ndi amuna anu sanatheke, sanayende bwino. Madina pa nthawi nkuti ali kayakaya ndipo zamoyo aliyense ankati nzokayikisa. Apolisi anamanga mzibambo ozipereka yekhayu nkusaka azibambo enawo kuphatikizapo mamuna wake wa Madina, ndipo onse anagwidwa ndi kuyimbidwa mlandu nkutchajidwa kupita ku ndende kwa zaka zokwanira 4. Apatu Madina nkuti ali mpathupi ndipo mabala asanapoletsetse anabereka nkukhala bwino lomwe. Madina moyo wake wa tsiku ndi tsiku iyeyu ati siwokondwa kamba kuti sankayembekezera kuti munthu yemwe ankamukondesesa kwambiri kumupatsa zake zonse kumupitira kuleba nkukamuberekeranso ana ake nkuzachita chiwembu choopsa chotene kuchita kufuna kuchotseratu moyo wake. Ndipo ati mpaka lero samaziwa chifukwa chenicheni chomwe mamuna amene yuyu anachitira zonsezi. Iyeyu ati alibe malingaliro ndi chilakolako choti angazakhalenso pa banja, ndipo palero anayamba ka bizinesi komwe kanachokera atagulisa malo ake aja awiri. Moyo wake nkumapitilira kulera ana ake awiri popanda munthu ovala trouser. Osayiwala kupanga share nkhani ya Madina ndi kutengeramo phunziro ngati lilipo loti mutengepo. Ndine Dr. Maina Nkuma, ndipo kunchinji ndikupezeka pa kilomita 5. Ndimathandiza matenda osiyanasiyana monga khunyu, misala, kubereka ngati kwakuvuta, kubwezeretsa chikondi m'banja, kubwezeretsa katundu obedwa pompopompo. Ndikudziwa azimayi nonse ngati mumachita manyazi ndi azising'anga amuna, bwerani kwa ine. Ndimadziwa mavuto azimayi, nkangamira kumaso chambu. Nambala yanga ndi 0987572164.